Ami khan laga state Nagaland te jungle para wild animals khan, janwar khan ulai kena ami khan laga livestock khai dia, damage kuri dia. Etu khan nohoi kena manu khan laga jan bi khatara te rakhi dia, manu khan laga jan lui lua, jokhom kuria incidents khan bishi huni kena ahishe. Etu nishina Saturday rati around 7:30 to 8 PM te Kuki Tolong te ekta leopard para sakuli aro duita kauri laga jan lui lua ami khan huni pai ase. Ami khan etu laga incident opor lui kena Kuki Tolong laga village council chairman Mister Viloto Jimo tai logote kotha kurishe. Kotha kuri kena ja homoi tai koishe ki etu incident tu koa nishina Saturday rati 7 to 8 PM laga majot te hoishe. Sakuli tu bandi kena rakhishe. Malik ula time te etu leopard tu pholai ja laga huni pai ase. Aro etu piche te kauri ekta ke uthai kena jai ja laga khobor pai ase. Aro etu same leopard pra Sunday te bi aro ekta kauri uthai kena ja laga ami khan khobor pai ase. Abi ami khan etu incident opor lui kena yate Kuki Tolong laga village council chairman logote kotha kuri kena ase. Detail pra ekbar huni lobo. Ami poila jani mon ja tu etu exactly incident tu kinika hoise nohoile bi ketia hoise olop koi dibo paribo moikhan ke? Acha, acha. Etu Saturday na? Saturday sam te ulaise, around 7:38 na nai? Acha, acha. Acha. To ekta sakuli ghor kinar te tate sakuli attack kurise tai. Acha. Hoilebi sakuli tu gola te rusi thakise na. To ghor bahar te ase, malik ola tu tai polaise. Acha. Polai kena, ahi kena yate ekta gahori farm tu nohoi exactly. Hoilebi gahori na. Tate etu same Rio la mati te na. Acha. Rio la mati na. To gahori khai dise. Ekta na luise. Acha. Enia kurina aro kali sam bi olai na aro ekta luise. Acha, so gahori duita? Gahori duita aro sakuli ekta mari dise. To sakuli tu rusi thakise, tai loi kena jabo para nai. Aro ghor osor thakise na. Acha. To malik ola tu tai polaise. Acha. To gahori duita tu lui jaise tai uthai na? Gahori eman dangor nai, gahori tu ene 15, 20 kg na thakibo naki? Chutu jat tu ase. Acha, acha. Aro etu gahori bi etu same location pra lui lua na kinika ase? Oh, alag alag? Same location, same location pra na. Acha, acha. To itya aise forest khan bi na. Acha. Etu warden khan aise, eneka tahan camera khan hali na ase. Acha, camera na thali na ase. Hoi, etu tahan exact etu thik dura piche te tahan etu trap khan halibo pare. Acha, acha, acha. And then, tahan footprint khan sai hisab te toh leopard ase kuise. Leopard ase koa ase? Leopard na. Acha. Dangor ase kuise. 60 kg nala dangor ase kuise leopard toh. 60, 60, around 60 na? Acha, around 60 kg. Leopard na? Hoi, hoi. Okay, okay. And then, yeah, can you also tell us, as in, enka wild cats khan hoile bi enka jungle la ena janwar khan ahia tu kiman, you know, harmful ase for the public, especially for the residents out there? Hoi, hoi. Itya tak tu koa nishina manu ke toh harm kora nai. Acha, acha. Na? Hoile bi yate bosti manu khan ase, jungle te berai thake na. Acha, acha, acha. To koa nishina risk tu risk ase. Acha. Last time te tu Mezimba village te olaise. Okay, okay. Itya juntu hoise etu tu under Kuki Tolong na. Under Kuki Tolong na? Yes, yes, yes. Acha. To hoile bi koa nishina itya tate tahan la jungle aru moikhan la jungle tu boundary tu eke ase na. Hoi, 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 hoi. To moi la hisab te tu juntu etu olaise, etu ahi na yate bi tai attack kura naki enka lagi ase. Acha, acha. Then Kuki Tolong te bi frequently kiman bar enka hui thake o? Moikhan la tu, hoi, etu bare first time ase. Acha, Kuki Tolong te tu first time ase? Enka aha tu na. Acha, acha. And in regards to this issue, forest department khan bi tahan la side pra kinka help khan kurina ahi ase o? In regards to this, hoi, na? Kali khobor dise, kon kali last, kali tu Sunday thakise na? Hoi, hoi. To tahan kali ahibo napai na, aji aise. Acha. To itya tahan camera dui tin jata halise na? Acha. Enia kurina etu tate eneka notice paile tu etu confirm hoise koile tu tahan etu trap tu loina ahibo kuise. Acha, acha. Etu hali kena duribole kuribo. Ami khan pra village council chairman logote kotha kura bhal pra huni luishe. Tai pra koa nishina Kuki Tolong te etu bar first time hoi ase kuishe. Luckily manu laga jan tu ja nai, nohoile bi manu jokhom hoa bi eku thaka nai. Hoile bi tai koi ase ki eneka jungle pra janwar khan ula tu public khan karne, especially aro residents khan karne takhan laga jan khatara nohoile bi risk te hui jai koina tai koishe. Tai pra etu bi koishe ki forest department bi ahishe aro camera khan set up kurina rakhishe. Eku movement dikhile tu takhan pra trap lagai dibole bi koi ase. Hoile bi yate forest department ke ekta kobole mon ja to, ami khan sob manu jani ase, Medziphema te hobi enaka incidents khan bishi hoi kena ahi ase. Aro ami khan bhal para sai na jaile tu incidents khan hoa piche te action lua ami khan dikhibo pari ase. Etu nimite public khan laga safety nimite department para bi precautionary measures tu rakhi dile tu, nohole bi precautionary measures tu luile tu bishi bhal hobo na ki kurna, etu bi ekta kobo mon ase. Enaka hoile tu public khan bi, takhan bi chinta nathakibo aro takhan bi bhoi para nathakibo. Etu nimite department para bi public laga safety nimite step alag alag loi kena jale tu bishi bhal hobo. Aji nimite etu he ase. For more news and updates, sai thakibi Nagaland News Network. This is Kamidun with camera person Mo Ayar.